لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. عقيدة الطحاوية. O ga noqu be اتباع أهل السنة والجماعة. السادسة والسبعون. Aqida 76, ken koto o siginda. الخامسة والسبعون، 75. ونقول الله أعلم فيما اشتبه علينا علمه. Watini Alla a yan tuwinta hondi ho kebe, ken tuwaxun ga ɲaxambo o kamma. Idan ken koto siginte yere. السادسة والسبعون، 76 ŋa. ونرى المسح، wa masahinden xa ga ŋalli, على الخفين، khuffinun pilli kamma, في السفر، terenden di, والحضر، a do hadaren xa ga di, كما جاء، xo a ga ri moxon be, في الأثر، taben di, mana xo a ga ri hadisan di ɲa moxo be. Idan masahinden ŋa a sartunun tuyinten ni. Sahih, fiqhun kitabun do di xara a do hadisan kitabun di. Taxanan ŋa ken ni wuro do kiye. Ma ke a he. Teranan xa ga ken ni bito mani me ya. Bito sikki. Idan sartunu ŋa na timme a ga manga taxe nda na masahinda ɲa wuro do kiye. Wa hakada sere be xa ga na ɲa an ga terende ɲa noxon di. Sartunu ŋa na timme a ga manna masahinda ɲa bito sikki noxon di. Ahlu sunna wal jamaa o na ke ya ŋalla, ke xa ni dalilen ŋa. Ikhwani, amma hube ga ni Rafida, ken ga ni Shi'anun ŋa, i kunda masahinden ŋa, i da ken na kari. I baray. Na ɲi xa masahinden hadisanun ŋa, Aliyu radiyallahu anhu, i hille baka Aliyu mema. Idan, haqiqa kusoro be hakene ke ya, xa hayindi katta i sanken ŋa, ken ga ni Shi'anun ŋa. Mani ni sanke xoren bangandinan dangani. Ikhwani, Hussein a do Hassan, i su ni saxe habe ɲi. Hassan a yan xasa Husseiniya. Ma ke a heti. Ikhwani, walakin hayindi, Hassan a yan pasangonta dinanta koya, dinanta Husseiniya. Alla ga da fasangonta ko be ɲa da tuwanu ŋa da kebe ko kiyani. Hassan a yan pasangonta dinanta Husseiniya. Amma o ma ti Hussein fasangonta xunta da de. Xe faren kismaren ɲa ni alayhi salatu wassalam. Amma Hassan yan pasangonte. Amma Shi'anun ŋa xa hayni Hassan inta hammini ta xibare. Wa ba'dain Ali radiyallahu anhu, a yan pasangonta dinantiya, lemukuya. Xa hayni yala Shi'anun ŋa, i wa hammini ta Ali xibare. Saga kan palle hayindi, xe fare ɲimme alayhi salatu wassalam, a yan pasangonta dinanti suka manten ŋa, Shi'anun ŋa yale wa hammini ti xe faren xibare ya. Idan i kun xallen ni kebe yonki lunŋani ga da wutu i ga kamma, nxa di a do dinan xanoyen ŋa i heti bane ya. Sasaga i sanko maxa, i wa dingira gabe, i misilun ŋa dingira gabe ya. I ga na iri na xa i tini kunni sofi gan konɲe. I nda iri na xa i tina ti kunna faren ka dun konu ɲa darno. I nta tina xa da i ni Shi'a, i nta tina xa da i ni Rafida. Iri na xa i kunduwa. An ga na ri silami su nanti faren ka dun konŋa, o ni daro. Kontini nti darno. O ti o ni daro a. Walakin kan darundi moxo, sariya ŋa ra kebe muro ma. Idan kebe hakene ke masahinden ŋa sabati hadithanun di, Ahlu sunna wal jamaa wa kamma, o na ken ɲa ŋalla, amma o tana ŋa yere ken ŋa ni Shi'anun ŋa Rafida, i da masahinden ŋa i baray i da na kari. Sahih. Idan o harno nuqu be ken ɲa, وجوب الحج والجهاد إلى يوم القيامة. Hijun ŋa jabiyen ŋa, a do jihadun ŋa jabiyen ŋa, nan daga wara ma qiyaman kota ya. السابعة والسبعون، 77. والحج، hijun ŋa، والجهاد، a do jihadun ŋa، ماضيان، i kun pillini dangano ya yi. مع أولي الأمر، ka hini hincanen bisanan ŋa، من المسلمين، gelli silaminun ŋa. Idan, O ku ahli sunna wal jamaa, a tawunten ŋo sondomen ŋa hijun ŋa do jihadun ŋa, i hilli danginte ɲani. O yi ɲaana kaɲini ko xa xa yi hincano bisanan ŋa gelli silaminon ŋa. Mana silami ɲimmanke be ga na i non ŋa. Sahih. O wa hiju ɲaana da batte, o wa jihadun xa ɲaana da batte. Masalan, hijun pay kene, hiju ɲaana silaminu ɲimmanke ɲaana, ɲaana toya. A ya no kane. O wa girindindini ta girindinden ŋa, o wa yanqana ta yanqayen ŋa. O wa sikki sigi dingiranun ŋa ta sikken ŋa, o wa ɲontene baka sigi dingiranun ŋa ta ɲontonden ŋa. Yere sasa, Saudiya, خادم الحرمين الشريفين، وفقه الله لكل خير. Ay me anta tenu non ŋa. Walakin soron ŋa non ŋa ku benu go kane. Sahih. Soron ŋa no, masalan, amiru mintaqati Makka, Makka gouverneur, ken ŋa o kane hiju ŋa sine su ka humanten ŋa. Sahih. Wa hakada hiju ministrin xa xa ken ŋa o kane. Wa baden kebe ga ni na sallen ɲa, koy خادم الحرمين الشريفين, ay me an xawana khutuba ke xaran xa da sere wari batten di, ken ŋa khutuban xarana, ken ŋa ni mufti am ŋa. Idan kudo hom maxa daga sasa silami ɲimmanken to kane, silami ɲimmanken ɲa no kane. Sahih. Ay me an xawana khutuban xaro kane, a da sere wari batten di. Ay me an xawo kane, o ga ɲontonden ɲaana ta ɲontonden ŋa, o ga sikki ta sikken ŋa, a da sere waro kane. Sahih. Al-Amir Khalid al-Faisal, a ken ɲa ni amir mintaqat Makka, a wo kane hiju ŋa sine su ga di. Sine su ga hari an ga na hayindi, an ga ma daga, an ga na tele ɲa hayini, an ga ŋalla Al Sheikh ga na khutuban xarana jonko inte ɲa hayi, ay me ano ŋa di na mu iramu. Xa hayindi katta Saudiya dan kuttun ga ɲugo, sere ga na dina ŋutu, wallahi Allah ŋurgini. Sine su an ga yimme ŋalla no ŋa, a di na mu iramu. Kume nu soro xore. Allah ga ra façon ŋon ta xo be ɲa no ŋa. An ga ŋalli kalanta ay ko langa. An ga ŋalli o kuttu ŋa hala be da na ke ɲa moxo di, a du ma yan kana nan taw. Sine su ga di. Amma sankinto ɲugonano ŋa, kunto nta xawa hiju ɲaana do immanke batte ma ga nta kebe ga ni masumu ŋa du tangante ŋa ga nta junubu debarni. Ken toxon ni mani? Hiju nangare. Makiyahe. O ho ga do wa futunde ɲaana. O wo sawaban xa ɲaana hatinuya. Idan kubenu ga tinan dangani ti hijun farlaxun kenu hana. O do ga silami ɲimmanke kitta kebe ga nta junubun dabarne. An ga na ta xa nta hijuni de. Giri immanko ŋo kane. Sahih. Madama immanko ku ga ma bugu silamaxu ɲa noxondi. Hari ga ne golli gonu dabarni kubenu ga ni fasiqin gollu ŋa, o na man ɲaana, o hijini di batteya. An ke nta balla hijini ti bari manda immanke be go kane fasiqin ɲa no walla na kunda. Madama fasiqa ke ga nta bugandi silamaxu ndo hijini da batteya. Amma lenki hiju ŋa na kiɲe wa fitinan digamu litini. I wa baka kallen ŋa ke jamane da, kallen ŋa ke jamane da, kallen ŋa ke jamane da. Ikhwani, hiju marti ke ya. Hiju lona, o na junubunu ɲa ga fare mundo, o na labbaykan koni na gabondi. Amma o na plaque nu ŋutu, lafita nu ŋutu, o na jamane go toxon ca hana ka. Ke, kallen ŋa ke jamane da, kallen ŋa ke groupe da, kallen ŋa ke da, hiju marti ke ŋa. Idan Saudiya hukuma ŋa, waffaqaha Allah, a di tancigindi ken da, yaxe ga nta kitte ɲa moxo susu ka humanten di. O wa duwa, o duwa ŋa ɲaana, ya Rabbi, arni sabatindi tonŋun kamma. Ku benu ga munda na fitina ngirindi, hari hijun dingira ŋa, yalla Allah subhanahu wa ta'ala ndo di kandani ali halan cirondi. Amma maxa ni xa de, hiji di, hiji ka hiniya. Inda fasiqaxu be ɲa, ken fasiqaxu xoni, amma madama i ga ma bugu silamaxun di, hiju ɲa di batte. Jihadun xa ken ɲa moxo ti. Madama a ga ma bugu silamaxun di, a ya ga ni silaminu ɲimmanke ŋa. O jihadu ɲaana ka hinay. War nin ke da n ke mbane ranta me ɲini gidun kumme di to na jihadu organiser, o na jihadu ndabari. N ke da n ke mbane ranta me ɲini tonton bolle dorun ŋa to n ke ma do na jihadu ndabari. N ke da n ke mbane ranta tagana taxu i tunguro to na gaja ɲukun xobo na jihadu ndabari. Ke ti jihadu ŋa. Jihadu ŋa na ɲaana silaminu ɲimmanke ɲaana kane. Silaminu ɲimmanke ɲamaru ɲani, o na jihadun dabari. Ikhwani, ho ga kon naxa dangano hay dingira be sasa ti jihadu ni ɲani. Bandinga jangu ɲani, i do jihadu ŋa xo kammundo ŋuɲe. Jihadu no hede. Nahanga jangu ɲani. Immanka muringa jangu ɲani, xarambalinga jangu ɲani. I do jihadu nta hohoy. I maxa yamba ɲaxen kan. Jihadu ŋa na ɲa dan silaminu ɲimmanke ɲano kano ga jihadu ndabari. Amma ga kumbane, na me forme dingira igoy, ta, to na ga giri mujahiduna nunga. Kambire. Idan kun kamannunga, ina na hanga jangu do mana mana xibaru ata ni do jihadun ta hoy. Maxa marse maxa ridi, gemmen menta. Gemmen menta mona gemme ɲarti. Immanko ku benu go kane ga hinu ndengene moxon be, a ra ɲani hi gabe ano anta linŋo dangani, walakin o na hera ɲani telongondiya. Amma sasa hakene moxon be, silamaxu nga da alhala be, arno alhalan curondi. Jihadu ɲimen, a toxo ɲimme konnen xoten no maxa, warni gada ɲa kebe na toxa heti kenga. Kenga jihadu ŋa na ɲi, a sartunu ŋa na timme, silami ɲimmanke ngo kane, o jihadu ndabarni, walla ɲamarun kamma wa dabarni. Amma sasa dan ku gajangu ko yeti jihadu niya. Maxa kara ku di de, ko yeti jihadu ni de. Idan ku hilli ɲana kayini maneya hincanen bisano ŋa, ma'a ulil amr, kahini hincanon bisano ŋa, minal muslimin, gelli silaminun. Idan xa hayinda Abu Jafar ga ti madiyani, i hillin dangana warni honu tixenu, warni serentano ŋa kebe tangante ɲana ganta junubu ɲana, o ga hijini da batte, serentano kebe tangante ŋana ganta junubu ɲana, o ga jihadu ɲana da batte. Idan Abu Jafar ti madiyani, i hillini dangano ye, i hilli danginte ɲana i ma sigi. Nxa i hilli ɲana kahini koy. Ngeda nke la organiser ton daga hijun dabari sasa ba. Ma'a ulil amr, kahini hincanen bisano ŋa, minal muslimina, gelli silaminun. Silaminun ɲimmanko, o na hiju ɲana kahini koy, o na jihadun xa ɲana kahini koy. Amma sere be sere immen ta tu duna de, kenga kun kane ti amirul mu'minina. Nti na du toxorne kenje sasa. Ku benu ga tini ti jihadu ɲani, immanko kini gilla ti amirul mu'minina. Arna ali halan curondi. Ken kota nga hayndin telen kay da hobugandi ti amirul mu'minina. An ɲimme ga na ŋara nga tini ken bandin jiginte ɲi. I wa gille ti amirul mu'minina. Ha, bandi. Kube an na buri nga jange nta ho isra buri gaga wudo mana mana xibar gay. Ti amirul mu'minina. Arna ali halan curondi. Idan xa maxa marse kahiniya. Sahih. Nuskha be gin ke ma kenti barrihim. Barrihim. Ken ɲa na xa maxa. O su ka mante. I battanan ŋa wa fajirihim, a di i golli buri ɲaŋanan xa ga. Kebe ga ni battanan ŋa ga nta golli bure dabarno, o wa hiju ɲana kahiniya, o wa jihadun xa ɲana kahiniya. Kebe ga ni kutana ɲimme xa ga, ga Alla kutanan xa ma bugu silamaxun noxondi. O wa jihadu ɲana kahini ken xa ga. Ken ta koyini nan to dunge ta kutay keya. Nda hongari kote go ya fitine. A sikkaŋindi ma, a di a toxora ɲuno ŋa mama ɲuno, a sikkaŋindi dallen ti maxa. Ga tindi Saudiya, i wa silamaxun care an cigindi na fitine ɲimmendi. Ti hinu hillano i wa ken dabarni, anta gemme a few. O maxa to ni hoyya. A ti ho hana ti wi kitten kinni yaxarun ŋa. Ko yaxari muku benu ga na ri diplomatique nuku wi kitten kinni kun ŋa. Bane ken ta mundana ken koni. Sahib. Na ɲa ni bugandi silamaxun de a few. A kamanta al akhdartu. Anta risalatu, anta muqaddimantu. Dige mar ko tanay. Ko dinan kanu en bana si kanke nga hon zuzene na ɲa ho tanay. A kota ti fo kun nan kuruwa. Nkuru xa. A di bugandi silamaxun di ni dugutandi, ni ɲa kafirnun ŋa. Ikhwani, i ga na futunde be dabari. Wa ken konni, o nta dungene ti ken ŋa. Amma i ga ma bugu silamaxun di, i wa toxo maniya, i wa toxo i manke silaminun dangani, hiju ŋa ɲana kahiniya. Sahih? Ila qiyami sa'a, katta qiyaman cancikken ŋa. Sahih? Idan, ku benu ga tina nan xaso a ni kundo kun nan daga wara ma qiyaman caŋa, silami ɲimman ke be ga na i no ŋa. A ɲa batana yo, a ɲa kutana yo, madama kute ke be ga nta bugandi silamaxun di, o wa jihadu ɲaana ka hine, o wa hiju ɲaana a halle, nan daga wara ma qiyaman cancikken ŋa. La yubtiluhuma shay'un. Honne su nti i hillu bonondini, mana hijun do jihadu, wala yanquduhuma, honne su nti i hillu gurjana. An ken xoni do dalile su nta ri ni hube gi hilli bonondini, an do honne su nta ri ni gelli dalile hube gi gurjana. Madiyani, hilli danginte ɲa ni. Ikhwani, lenki an ga sufahawunu ɲugonu ŋallo o maxa. Ti kun targana hiji Makka de, dingiranu tana i da kun kita, ti kun na hije ɲaana no ɲa. Warni sere sire fulana kan ɲa ni ke ya, walla sere sire fulana taxura ɲa ni ke ya, walla sarra ɲa ni ke, walla danke a ni, o ku dagana hije renɲe, o nta dagana hiji Makka. An ga na hijun xalisin kine, i na wutu i da na daga yerenu ŋa ti kun daga barka mundi. I na saga tinti daga hijun xaxay. Ikhwani, yere be hakene ke a wasiqa dangana, parce que i kun maxa Makka hiju ken na hantay. O ga ɲi gan xawa dagana hiji Makka haxati be ya. Sasa nonga ali hara be di manante, o n xawa dagana hiji kenken na nondo sahilin do hanki tube nu gadi dabar ni ɲa hijiranu ya. Idan, Abu Ja'far dan ke be hakene ke, ke a sagande ɲa ni kamannun kamma. Nke mimme i da honu koni ndangani, nanti i ra mundi xiri nanti n daga hiju ŋa, i ti nta dagana, i kun dagana hiju dingiranu ɲugonu ay. Ya lal shaqawa, ya garma jigaxun ŋa hadamaren men dangana ga makande. Ha? Hiju ŋa sorondi, soro gona di, i ummu ma i di yaxandi ŋa da batte i ma kita. An ken da ken kita, tana biyen kina, tani gi hiju ke biyen kini ŋa. I n daga dingira xaramoxonu banŋen ŋa. A na daga na suro hatte indi na taxandi kamannu ŋa do mana mana xibabu. Wallahi, o axi yugo a dingira ɲugo ya, a ga din xiri kota yugo ya. A ti n dangana, a ti hay tamari ga gene ya. Na tangande ɲaana ta toxonda dingira. A ti hay tamari ga gene ya. Ken dingira, i safi hinu benu ga dagana ken ŋoli xibaren ŋa no ŋa. O da nke axi xa ga toxoranten na ken ŋoli ay. Ay me a tamari ga gene. I na ri i na tamaren xobay, tamaren ŋa maxa. I na sage xadi, i na tamaru ku taxandi menu xadi. An ken da ke balo ŋari. Surtout a ken ŋa ni woli ke toxoray hinɲe me renŋa. Ken ni xibare tanay. Walla ken ŋa yi nda tamare ke xobi kun maxano. An ga ɲini tamare be ga yi daga ra ke, ken me tamare nta i kun ga dingira be. Nxa i na tamaren xobona i da ga dagana. Ti ke dingira fulana tamare ɲa ni ke. Ken xa ni hitanay. Tamare be a gilli do halle i na lino tamare timbane nta ken de be. Tamare hara, har tamare timbane nta no ŋa. A su gilli do halle ay na riti. Ama a si tema hunti no ŋa, ama senu no ŋa, ama wo no ŋa. A ga tamarun xobo no xobo, ke tamare ga gilli no ɲa. I na girindi na riti. Ay gora ɲaana i na girindi kapitali ke me na denge no ŋa na gaga. Kun kapitali gumuna sage daga na xobo no ŋa jonko xote ŋa i da na ri war na giri ke debe. Yani, nta du maxa haminu moxo siri. An ga ni hanu ko hay kayfi ɲani. Misali sasa, na sasa tamare ngilli yere. Lume yere. A na ɲi misali di i kamannu ŋa sogode walla karanu. Ma ke a he. I na tamaren ke girinde yere na denge sogode bitigindi wa gagana. A ga na sasa o ku juran dingira ke ga ni sogode ay. O na sage gille yere nan daga xobo jonko xote ŋa na o da na lume yere. Nan di ke tamare giri sogode a barke ɲaana di. O yi me tuwaxu ŋa da giri yere ya, tamar timbane nta no ŋo. Ti tamare ke girino. A kamanga o axi ke ga din xira kota. A ɲi maxa kay fi ɲayi. Nti xora ga ho kitta. Ti batara. Jonko xote. A ta suxo mene ya. Ha? I da ga daga na taxandi me ti barke ɲaana ke di, ti da giri ke debe fulana yi. Wallahi, o dan ke ŋa xa ga nin xira hinu masalana. A ga dingira be non xibaren ni, leminan ka honda dabarni. Ko lemunun ka honde inta kun dabarni. Kunyan ta gunu ti hijun na maxa ɲa Makka. Hijun na liɲi kumbanŋe ɲa. Hiju ke xa su ka humanten ni mana mana xibaru, tamari kambi fi kambu a te min no mana mana xibaru, ku duru ɲen hiju ke. Tawafu ntano ŋa, Safa do Marwa ntano ŋa, Muzdalifa ntano ŋa, Arafa ntano ŋa, Alkaba ntano ŋa, xa miqat xa ntano, i ga daga na nama i xa. Ti hiju. Arno ani halan corondi de, ikhwani, o ga ma sage do halle, balon ŋo kitta. Soro benu ga da, i dan ku hinu tu nan xaso ni ɲa sanganun do hoynu ŋa, i ga ti na hiju ŋa jannata sabu ŋa, i kamanu lagaru ɲa kan nan xaxay. Soro ɲugonu ɲino ŋa mauludi ke haxati ŋa na kiɲe, i mauludi ke. Rabiul Awwal ke haxati ŋa na kiɲe. I na jamanu ɲa xilli na avion nun xiri na silami gabe ka huma mey. Na million nun finance o ga ma ti na milliard nun finance ti ku ŋa mauludi ŋalindini. Awa konni arjon kan do ten kanu ŋa karsana mauludi ɲana doro ay ke sine kundu do kundu. Kun ɲugono i ga ti ni Alkaba ga jannati, i wa xalaba ka hiju ŋa na ɲa ko kita mauludi ke ra ga hiju place ŋutu. Ikhwani, i gono lagaru ɲa kam moxo xa xay. I gono lagaru ŋa ɲa moxo mbe a be so a kentu. Ke dina maxa gaja, maxa ka ha gajandana i na dema. Hiju nta ɲana noxu su ŋuɲan xotte ke kamma ma ga nta Makka. Madina ni debe fasangonte ɲa, an ke la hijini Madina wa. Hiju ŋa nta gemme Madina, gemme noxu tana. Baitul Maqdis hiju la gemme no ŋa wa. A ga ma gemmuna a gemme minna tana. Idan boron xasun do lutun do mana mana xibaru ti kunni hijira nu ɲe. Kullanta ɲana hijira de. Hora injara gini nanti na hanta ke digame konne ŋa, na hanta an ke ɲa dangani. Nka ngera mobil ha ko ɲangari ga dangini nan daga no ŋa. Ngera bisi ha ko ɲangari ga dangini nan daga no ti ya daga ne hiji. Nge me be hay kene ke ɲi jamane ɲugo, inta jamane ke konni. Ŋa tangande ɲana tay. Honi ga daga ne hiji ŋa ti wa mun, amun dan i hiju ke, ti wa mun dan na ɲirigi jamani. Nti kata min na xa. Dako. Ha, nti, nke. Nti me maniya, ka bu xalle ken xa simbe ken ɲa, a nti nkama. Ko anilla walla ma, ko ga din kargare na likati ŋa na ke mana mana ndiga me kinda. Tunka ɲugo le tara ngari ka bu a ga ra kebe me koni. Ha? Ndaga na mani kono ŋa. Idan alhalan pay kene ke ay. Monan cage do halleya. Sere gabe ana no ŋa lenki. Inta hijini de. I daga na doru nuwa. An ga ɲini se ŋire munda. Yugonu ŋa di wa ko na ma ganjo wallim baba ganjo an daga hiju ŋa se ŋi dangane. A ti ni ke goni gella gi ke arjanna le munda. Ana arti ndaga barka mundi ke debe fulane. Dingira ɲugonu nti daga na gunne ɲeri na koy ɲa hankatay ŋa no ŋa. Kanu ke de gunne koy ga hankatay ŋa. Ha? Ho ho ko te ɲani no ŋa. Modi ɲimme di ko je kun ŋa kompo mona kinton no gondi i ga ndi linge ŋa sorne katiya. A ku ŋa hankatay ŋa. Ti gemu ma ti mani awa. Hankatay ŋa ko ina ka lebu. I ga koy ɲana direne me kamma no ŋa. Ti do barke. Anke gelalle mine an ga ma barke, anke nalle mine tunya hare ɲa kamma. Mangar ne xaso an na ken pare a kamma. Har dange ŋa tintanga barke mundini. Wallahi, ken ko ta ga karam bawa tugunne be ga no ŋa, وفقه الله لكل خير. A da fo masalan ko ni na ta kaman fati sine me. A ga ro o kan na ti i dangani. A da honu toxon ko ti ga marga katti kuɲe, i xaramoxo ni ndaga barke mundu. Ti hinu ku birdi bardante ni rigi moxo siri. Fo ku i ndaga katti ya i na barke mundi yeno. A ta sine ɲara xusan daga fati. I ga birdi barda, i katina sorondi wa. Ha? Ken kota batarani. Ha? Tenanga ke wuron kota. Tenanga ke wuron kota, ni bawa tugun daga ke masalin daga. Tati yinun birdi barranten ni fo kin daga katti xaramoxo na di toxon ko. Ni toxon to ni deben ton xa na hante. Ni fo kin daga no kenge yinun birdi barranten ni. A daga no ŋa sina kara. Idan, hatin giɲona tungun ko ni me dangana. Nda kayfi ŋari ɲaxendi ho, i ga salli moxo be ɲaana, sariya ma ken salli moxo ri. Sahe, sariya nga ti salli moxo be ndabari, i kamandun nta sallini kundun ŋa. O ga digamen ŋa, ken ɲa Bamako, ken kota. Hoti ti xaramoxo ke mere manda kismaro ti, ti ke salli moxo an dabari. Junubu sunta kun ŋa xar lemu kanda illa na ɲa kundu. Baane ano ŋa, a ti ke ti silami ɲaana may den, xiwa tirindindi baane ɲaana. Are muku da kismaro ke me, i ga tini soro nan salli moxo be, i me a sallini kundun ŋa, wati a ti ken tonko ne ni xafu ɲayi. I kun ɲi me an xawa sallini sariya an salli moxo ndi, i kisma xar lemun di, haba xar lemun na salli kundun ŋa. Me kun ɲi me sallini ke moxo, i na ti n salli kundu, a ti ken ni xafu ɲayi. Me ke ti silami ɲaana may de. Ti wa tongun konni. A da tongun ko. Hara ga ne kafir ɲa da tongun ko. Surtout ga da tongun ko, ko a tongu ke wutu. An bi ke kutte ken nan xibare. Xwani ke koni men ni kan nan xaxay. O ma yaxarin xase gora ɲina bara hijunga na yere terinka na dunge nan daga hijunga. O haba yugo xase gora yere terinka na da ɲa bara hijunga, a na dunge nan daga. Fon nan xay merawa, a na yere terinka, a na daga hijunga. Warni hijun balla na gabe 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 ɲani. O ku yere alhamdulillah, nume Allah do ku dema. Hara ga yere nke tuwaxunta di. Amma dingira nu ɲogona ke duna noxondi, a gabe ɲana yere ŋa inta da hiji. I hiju ɲana debu tanayi, a do dingiro tana, a do jamanu tana no ayi. Arno ali halan curondi, arno kanda. وصلى الله تعالى وسلم.